Èn tide wi e go doro nanga program A Konfo na wi sani. Even lock het af. Recording. Ya mensen, goeiedag, goeiemiddag, goedenavond. Ala sma san de na lontu, mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a dei disi, tapu a sonde. Na a program A Konfo na wi sani. Augustus 19, 2018. Èn disi na Gino Vient moro. Èn mi na wan obiaman, èn mi e bari odi ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Èn mi e bari odi gi un alamala tapu Facebook, tapu Radio Bia Konfo, anga tapu YouTube. Èn mi e bari den konfo fu unu odi odi, èn mi e gi den grani nanga lespeki fasi, te na nana, te na tata. Èn mi e taigi unu taki tide na wan moi dei dyaso ini United States of America, ini New Jersey. Ma mensen, mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari tide. Un podo, un nyan, un dringi, èn den dei san ben pasa, mi e feliciteer un alamala na dei tide. Den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e condoleer un alamala en veel sterkte toe en van het verlies. Maar un sabi, libisma no e dede, na a buba e go, mensen. A so, den wan san de na at'oso, den wan san de na oso, den wan san abi tyati, san siki, un go esi-esi baka na un lobiwan. Èn dya fu mi e bari a sisa disi, Norita Coleman, like Meike Coleman, san de na at'oso, san ben go wan kleine, kleine behandeling, ma meki bari taki ala isi kon fu taki a e dede, dede, ma Meike, no. No, ala sani o go switi nanga yu èn yu o kon snel snel baka esi-esi mindri den lobiwan fu yu na tapu Javaweg, dape tapu a pasi Pararagweg, mensen. Wi e bari un alamala wan switi dei èn tide wi o taki abra na Apuku baka, wi o taki a tori baka, mensen. Wi taki luku, verleden week wi ben taki abra den busi ingi nanga den watra ingi. Ma mensen, mi wani taigi un wan sani dya vanuit dyaso, hè. Dati un mu sabi, hè, taki someni, someni, someni konfo de. Taki someni, someni sabi de. Yu o si furu sabi, yu o yere furu sabi, yu o si furu konfo. Ma mensen, un mu sabi, alamala abi den eigi sabi, èn alamala abi den sabi fa den waka doro tapu libisama. Un ferstan a sani disi bun. Alamala abi en fasi fa Nana Tata e sende kon, èn sonten, sonten, son libisama e go teki obia, e go teki bakru, e go teki yorka. Son leisi na sma e tyari den go teki den sani disi. Un ferstan? Ma un mus sabi taki wan tru de, na wan san Nana Tata seni kon gi yu. Na den konfo san Nana Tata seni kon gi yu, brasa yu hori, èn den mus de yu, den wan san mus poti yu tapu a pasi, den wan san mus tyari yu go pe a fasi fa yu mus libi tapu a grontapu disi, mensen. Dati un mus sabi, èn dati un mus abi na unu, na unsrefi. Un no abi sabi fu trawan, un mus sabi san yu abi. No luku san trawan abi, no abi bigi san trawan abi, no suku abi san trawan ben abi èn san wan no ben abi. Luku san Nana Tata seni kon gi yu èn behoud dati ya na yu mensen. Dati mi wani gi un tide. Èn un tan bribi, awinsi so tranga, tranga, awinsi so maka e doro tapu a pasi fu unu mensen, mi o taigi un wan sani, tan tapu a pasi. No go suku no wan tra sani, no go denki tra sani. Èn mensen, te maka miti yu, son leisi e naki yu bun tranga mensen. Ma Nana Tata no meki yu fadon. Dan no opo baka. Ma dan yu leki libisama san yu e du nanga tori dati mensen. Na dan yu, a no dan no wan sama, a no dan Nana Tata, a no dan no wan sama. Winsi omen sama kon wasi omen watra poti omen sani ala. A mopo na yusrefi, a mopo uit yu ati. A mopo na san yu e bribi, èn fa yu e bribi. Èn fa yu e waka pasi mensen. Want efu yu no sabi taki efu yu no e bribi, èn efu yu no e go tapu a pasi san yu abi fu waka, dan sani o miti yu mensen. Sani o miti yu, èn te sani miti yu, no kosi konfo, no kosi a Nana Tata. No taki mi o lon go a kerki. Bika iniwan sama e meki en eigi pasi. Èn e meki en eigi, e prei en eigi poku. A no trobi san a sma e prei, a no trobi san a e du, iniwan sama e prei en eigi poku, e waka en eigi pasi. Bika iniwan sama abi en pasi san a waka. Èn tapu a pasi san yu o waka, yu abi wan lo maka. Wan lo tra pasi de san yu kan waka go. Ma a juiste pasi san yu waka na a rechte wan san yu mus waka, san yu de na en tapu. Ma son sma e drai, son sma e drai, mensen. Ma mi o taigi un wan sani tide, mensen. A grontapu disi pe un e libi ini, leki libisama, nanga konfo. A switi sote. Ma na libisama e poti en leki fa a de. Na wi libisama e poti fa a grontapu de. Na libisma e meki wan lo problema gi trawan. Wan lo libisma wani de moro na tata. Wan libisma e prakseri altijd mi kan du, ma trawan no kan du. Mi kan teki wan bakru seni gi en, mi kan teki wan yorka seni gi en, mi kan go beri sani en mofo doro. Mi kan trowe sani ini en dyari. Ma libisma no e prakseri taki misrefi kan du a sani dati tu, a trawan kan du a sani sani, ma den no e prakseri a sani dati. Den e prakseri den wan, den tranga, den makti, ala sortu sani. Ma no san a de, mensen, wi alamala abi makti. Wi alamala, no wan fu unu no de tapu a gron, san de tapu a grontapu no abi makti. Wi ala abi makti. Want a konfo fu yu, den konfo san yu abi, na yorka fu yu abi makti. A de na yu san yu e du. A de na yu san yu e denki. Want son sma e prakseri, ha, you know, den kan du ala sani, mensen, un mu kon luku bun. Un mu luku bun, un mu de voorzichtig. Gevaarlijk voorzichtig. Ma mensen, mi o gi un wan bigi disi go a fesi tide, mi o taigi unu. No doti yu anu. No doti yu ati. Te yu ati krin, anga yu anu krin, yu no abi frede noti tapu a grontapu, yu no abi frede yorka, yu no abi frede bakru. Yu no abi frede, yu no abi trobi, yu no abi frede no wan libisama. Yu no abi frede na tata. Bika yu sabi yu ati krin, yu anu krin, dan yu no abi frede. Yu no abi fu go teki dresi fu dringi. Yu no abi fu go teki dresi poti na yu skin. Yu no abi drai boka obia fanowdu. Yu no abi den sani fanowdu. Bika solanga yu e bribi na tata, solanga yu e bribi tapu yusrefi, solanga yu e bribi tapu den konfo fu yu, dan noti no man pasa anga yu. Noti, noti, disi mi wani meki un sabi. Un mus poti a sani altijd. Èn dede, un no mus frede dede tu, mensen. Bika wi libisma no e dede. No, un no e dede. Na buba e gwe. Un mus sabi a sani altijd. No frede noti. Te yu si maka kon, yu mus feti a maka. Te yu si sani e doro tapu, yu mus feti. Efu a no fu yu, yu mus feti. Yu mus poti san bun. Ma mi o taigi un wan sani. Dya baka, un membre. Un membre, membre, membre te sani e pasa nanga unu. No fergiti, un membre te san un e si. Bika later den o waka miti yu baka. Konfo o waka miti yu, yorka o waka miti yu, bakru o waka miti yu, aksi taki mi si so, mi si so, mi taigi so, mi taigi so. Fa a waka? Daarom mi o taigi mensen, boskopu. Toch, na wan gevaarlijk sani, na wan bigi sani san o poti un ede na. A dati mi o wani gi un tide, mensen. Mensen, mi o bari den sma odi tapu YouTube, Judith, Coco, Nesta. Tapu YouTube, mi e bari un alamala odi anga den wan san de tapu YouTube, san mi no e si un nen. Èn den sma san de tapu Facebook, Baraika. Wan kowru witi, Hena, Nancy, ala sma san mi no man leisi den, Melan, Kenneth Riedewald, brada Kenneth Riedewald, fa fu yu brada, èn Melan, èn Carmelita Vian, sisa, sisa, mi sisa, tapu. Michaela, hey sisa, Orlando, brada, Relen Kalu Penger, un alamala dape, mi e bari un wan bigi odi. Bigi, bigi odi ini a program A Konfo na Wi Sani. Mensen, verleden week un ben taki abra den ingi, den busi nanga den watrawan. Tide wi o taki abra den Apuku gado. Wi o taki abra den Apuku gado, mensen. Omdat te wi e go a busi, un tan a busi. Te un tan tu, mensen, te yu waka go a wan busi, toch, mi o gi wan tori. Te yu go a busi, a eerste futu san yu poti na a busi, mensen, yu sabi yu bari odi gi a busi gado anga a busi nana. Yu e bari odi, odi, busi, busi gado, busi mama, ba o, odi, odi. Bika te yu go a waka ini a busi, no bari odi gi den busi gado, den busi konfo. A no taki san no o pasa nanga yu, of san o pasa nanga yu. Ma te yu e bari den, dan den o bari odi tu. Den o yere ya, zodra yu opo yu mofo e bari odi, odi, odi. Dan den o piki yu efu yu a yesi fu yere. Dan yu o si efu yu man si. Want mi o taigi wan sma, dan mi e singi wan singi. A no soso busi. Sama de ini en. Te den taki sama, den sma teki singi a singi verkeerd. A no sama. Konfo de ini en. Un ferstan? Konfo, yorka, bakru de ini en. Wens, ala sani de ini a busi. Ala sani san yu wani miti de ini a busi. Yu sabi toch, mensen. Èn un sabi taki te yu piki a mama fu a busi anga papa fu a busi taki yu e kon. Dan iniwan sani san yu e go du ini a busi yu o feni. Iniwan sani yu o feni. Efu a tangi yu e go poti, efu a watra yu e go trowe tapu yusrefi anga tapu den konfo. Efu a sabi yu e go teki. A san mi e taki ini a breed. Efu a sabi yu e go teki, yu o feni en. Efu yu feni en. Efu a powda yu e go de poti a busi, yu o feni en. Bika a konfo na obia, na yorka, na bakru sani, dan yu o waka, o teki waka go teki en. Efu a wiwiri yu e go piki, yu o feni en. Efu a meti yu e go teki, yu o feni en. Ma yu mus bari a busi odi. Yu mus bari en odi, mensen. A so, mensen, mi ben taki abra puku, ma mi o taki abra puku, bika mi ben taki abra busi sani, dan mi o taki. Wan puku na wan busi gado. Wan busi gado san a e manifesteer, a e kon tapu, a e bari tapu libisama. Manengre, uma. Yu abi manu a puku, yu abi uma a puku. Yu abi moksi wan tu. Ma luku, mi o taigi wan sani dyaso, ya. Sma e meki verkeerd, sma e taki sani verkeerd son leisi, toch? Mi no taki san mi o taki. Ma un sabi, son, mi no taki fa san sma taki. Wan konfo na a puku, na a tyiman, a bakru, toch? Lobi kon sori ensrefi, èn kari ensrefi a puku gado. Son sma e meki a vergissing taki na a bakru na a puku gado, èn a puku gado na a bakru. Nee, mensen. Wan bakru na wan bakru, wan puku gado na wan puku gado. Luku ini ala konfo sani san mi e taki, mi e kari a bakru kon, a bakru, mi e taki abra bakru tu. Omdat zij, na konfo disi, mensen, pardon, na konfo disi lobi acteer, lobi plei, leki ala konfo. Daarom altijd mi e tyari en kon ini ala konfo stori san mi e taki. Omdat a man disi na san a de. Un no meki a verschil. Bakru na bakru, a puku na a puku. Yu abi a puku wiri manengre wan, yu abi a puku wiri uma sama wan. Ma den alamala na wan. Èn den alamala e taki wan tongo, na a puku tongo. Den man e taki a puku, ma a nen fu en na Matu Gado. Matu Gado. Te yu yere a man e taki, sonten, sonten, te na a puku gado kon a kondre na eerste dei, eerste leisi a bari tapu na a asiboi fu en ede. Dan un yere, mensen, un kan sabi, a man dati o taki na en tongo. O taki ini en tongo, o no kon taki no wan nengre tongo. Te a o bari fesi wan obiaman, na a tongo a musu taki. Efu a taki wan tra tongo, a seni en gwe baka. Taigi en meki a kon baka, èn kon taki a tongo. Want dan sonten, sonten, na a bakru, toch, wan kon prei fu a puku gado, dan o kon taki nengre tongo nanga yu. Ma te a taki a nengre tongo nanga yu, dan yu taigi en taki no, yu no taki a nengre tongo nanga yu. Dan kande a piki taki, a yu e taki mi tongo. Nee, nee, nee. Seni en gwe. Seni en gwe, bika a no en, a na a puku gado. Èn wan tra sani tu sabi fu a puku gado. Te a wani test luku efu yu de a monti leki obiaman, obia-uma. Dan a de a koko, ma o taki èn o du wan tra konfo. Un ferstan, un yere bun san mi taki toch. Na a puku gado kan prei iniwan konfo tu. Na leki na bakru. Daarom den man e denki son leisi taki a puku na a bakru, a bakru na a puku. Ma yu leki obiaman, obia-uma, mu sabi na obia fu yu, kon poti en na a fasi disi, na obia fu yu. Toch? Taa da a monti, taa da a bangi. Dan san precies anga san a abi te maken. Ma efu yu no sidon a bangi, sidon a monti, dan a bangi, dan yu no sabi, dan yu o prakseri, yu abi te maken nanga wan tra konfo in plaats na a puku gado. Daarom mi o taigi unu wan sani. Te wan puku gado e kon, toch? Sowan fu den kan bari kon gemakkelijk. Ma meeste fu den, yu abi fu du wroko, moi wroko anga en. Want a man dati, te a man kon, altijd a e luku wraak. A man e luku wraak te a kon. Den man e taki te a e kon, na te a bari tapu, na a sama a eerste e si. Dan yu abi fu seti sani na a obia fu yu, abi fu seti sani meki a kon. Èn te a doro, toch, dan un taki. Dan yu leki obiaman, obia-uma, abi fu taki a tongo anga en, bika efu yu no man taki a tongo anga en, dati betekent yu o go wasi èn sreka yu baka, dan kon baka. Leki obiaman, obia-uma, bika yu no man wroko, no man seti, no man wasi na a puku gado dati. Yu no man. Sanede mi e taki dati? Omdat yu a puku gado, daarom te a e kon, leki fa mi taki a fesi, a e prei. A no taki a e prei leki na a bakru. Nee. A man de ernstig. Ernstig a man de. Dan yu now toch, mensen toch. Yu now leki obiaman, obia-uma. Dan yu mus abi ai, mus abi yesi fu taki nanga en. Want te a e kon, a e kon ogri fasi, a e kon leki a wan feti. A so. Ma a puku gado, leki fa mi taki, a wan busi konfo. Sabi ala sani fu a busi. Yu abi obia, a puku. Den man dati, a de moro, a de, kon taki, taki den man dati moro moeilijk fu poti a bangi. Ma leki obiaman, yu mus abi bun sabi. Yu mus abi bun sabi, yu mus de a bangi na a fasi, kon poti en na a fasi. Yu mus hanka, yu no de den lawlaw, den powpow, den prei obiaman anga den obia-uma. Nee, yu no o feni a man dati. Mensen, un no o feni en. Boi, moi tori na sta, ya. Un no o feni en, a obiaman, obiaman no o feni en. Omdat sanede, mensen, mi o taigi un eerlijk. A puku gado, toch? A abi omen sabi. Sabi, sabi. A e meki dresi, a e meki watra, a e meki ala sani san a wani. Maar en asi boi, na te a si taki a kan gi en den sabi fu en, dan a e gi en. Daarom sonten, sonten yere sma e meki dresi fu so ziekte, die ziekte, dat ziekte. Oké? Un mus sabi taki na a puku gado, toch, mensen. Sonten, sonten na en abi a sabi dati. Maar te a e gi a asi boi a den sani, a no taki a e gi en. Te a yuru doro fu yepi wan sma, dan na a puku gado e kon a koko, dan e meki a dresi gi a sma. Sonten, sonten sma e furu, mi e taki furu, furu den sabi, den si, den furu en, dan den go prei taki den meki dresi. Den furu prei meki watra. Sanede sma e du a sani disi? Moni. Moni nanga show. Un mus sabi, konfo no de nanga show sani. No, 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 no. Konfo no de nanga show. Te yu si wan konfo kon, wan obia kon, wan konfo ini a obia doro, a man no e kon prei show sani. A man e kon fu du, dan a man e gwe. Den man no de nanga den sani dati. Un ferstan den sani disi bun. Taki konfo, obia no de nanga show. Den man de strak. Te den man de bezig anga den tori, anga den wroko san den teki fu wan libisma, dan den e du en na a fasi. Dan te den du en, dan den e gwe. Wan Apuku gado, mensen. Tori taki wan lo abra den man dati. Yu abi na Apuku gado san e bari tapu wan sma, san Nana Tata seni en kon, a kon a bari tapu a sma, te a bari, a saka gwe, a de fu en. Sonten, sonten a sma e si en, ini en, a e kon teki en, e sori en fa a de. Dan a de kaba. Dan wan Apuku toch, mensen, den wan san e bari tapu sma, na den obiawan. Efu yu sabi yu a wan Apuku gado, no go suku a obia. Efu a man e sori dresi, no go prei obia uma of obia man. Nee, no du dati. Omdat zeide, omdat zeide, na Apuku gado, toch, kan waka doro èn sori wan koni fu en. Ma no taki dati yu mus teki en. Of skrifi en. Yu du en, dan yu kaba. Èn a man dati, of a uma dati, no abi furu fanowdu. Solanga yu e tyari yusrefi na a fasi fa yu mus tyari yusrefi, dan a man de kaba. Solanga yu e arki san e taki, bika mi o taigi yu wan sani fu wan Apuku gado. Wan Apuku gado, mi e taki gado, omdat a man na wan gado. Mi e taki en fa a de, a man na wan gado. Wan Apuku gado, toch mensen, altijd o kon sori ensrefi suma na en. A no trobi fa, leki wan uma, leki wan manengre. Ma te a kon sori toch, a moro bun sani san yu abi fu luku na san a weri èn san a abi na en. Den skin. Dan a kaba. Dan efu yu firi èn efu yu si a piki yu, yu kan go bai den sani san yu si. Efu a tyari wan boskopu gi yu, meki zeker dati yu du san a taigi yu. Te yu du san a taigi yu, dan yu kaba, dan yu no abi du noti moro gi a Apuku gado fu yu. Noti moro. Want wan Apuku gado, te a sidon na en fa, a no abi noti fanowdu moro. O no trobi. Sanede mi e kon tapu a tori disi, omdati sani de, sani yere, sani taki, fu na a Apuku gado disi. Manengre nanga uma lobi taki Apuku gado e sribi nanga den. E taki manengre e sribi nanga den, umasma e sribi nanga den, mensen. Mi e taki, yu mus du so, yu mus du so, yu mus du so. No, a sani dati no de so. Wan konfo toch, mensen, no abi niks te maken fa yu e abi seks, fa yu e nai, mi e taki a prei fa a de, a no abi a sani dati. Den no trobi fu a sani dati. Dan fa na Apuku gado o kon sribi nanga yu? Fa? Dan mi e kon baka tapu a bakru now. Yu si toch, mensen, a ten mi e tyari a bakru kon. Omdati, un mus arki bun, te mi e tyari a bakru kon, mi no e tyari a bakru den bakru san de anga sama, ma den bakru san sma teki seni gi sma, of bakru san den e bere, san sma go teki, na den man dati mi e taki abra, den man dati. Mi no e taki nanga den trawan, mi e taki nanga den bakru disi, san sma go teki, èn san sma e seni kon. Na den man dati e hali a vrijpositief disi uit. Ma te wan manengre, te wan umasma si wan bigiman, of wan uma, e proberi abi lobi nanga den, of abi seks nanga den. A no, no go taki dati na Apuku gado. Noiti, noiti un mus taki na Apuku gado e du dati nanga mi. Un no gi Apuku gado a pori nen dati, mensen. Un no gi a pori nen so srefsrefi. Un mus tapu nanga a sani dati san un e taki na Apuku gado. Na en e kon meki lobi nanga mi. Nee mensen, un tapu nanga sani dati. Un tapu helemaal nanga sani dati. Go na wan obiaman, wan sani san a bangi, meki a luku a tori fu yu finifini, san na a probleem, dati a tori dati e psa nanga yu. Dan a bo taigi yu fini san e psa. Sonten na a fasi fa yu e libi nanga yusrefi. Èn moro furu na dati. San yu e du in het dagelijks leven. Want mensen mu taigi wan buku Gado. Na a bigi trefu san a abi. A san a de. Na a bigi trefu san a abi. Mu taigi unu en lala dyaso. A no lobi waka waka libi. Un ferstan san mi taki? A no lobi waka waka libi. A no lobi ala libisama dyompo tapu en bere. A no lobi a sani dati. Kande sonten sonten a na dati, sonten sonten na wan tra sani san yu e du, dan a man e sori na a fasi disi. Èn dan yu mus go denki, ei, san mi e du? San mi e du verkeerd ini mi libi? Fa mi e libi anga so, anga sma? San mi e du? Omdat zij de, mi e taigi wan sani disi, wan lo sma e taki ya, mi mus go pai, mi mus go poti wan tangi gi Apuku Gado bika dati mi musu, a man of a uma mus teri mi, a mus bai so, bai so gi mi. Nee mensen. Dan efu yu abi 12 frow, dan ala den 12 frow mus bai sani gi yu. Dan efu yu abi 12 man, dan ala den 12 man mus bai gi yu. San yu o abi ini libi. Kon taki yu abi, tide yu de nanga wan, baka wan yari yu no de nanga en moro, dan a man ben bai gi yu. Yu e teki wan trawan, a mus du a sem sani gi mensen. Mensen, is onmogelijk, a no wan tru sani. Un mus sabi den sani dati mensen. Omdat zij de, a werkelijke sani san e pasa nanga yu, a de na yu. Dan yu mus aksi na a konfo fu yu. Yu kan aksi yusrefi, san mi e du verkeerd? San mi e du? Efu na a ston dati mi e teki, èn mi e poti a ston verkeerd. Efu na bruku mi e weri verkeerd. Efu na empi mi e weri verkeerd. Efu na linga mi e weri verkeerd. Efu na wan verkeerd linga mi bai. Efu na wan verkeerd pangi mi bai. San na en? Dati na den, na wan fu den bigi sani san de anga libisama, èn e psa ala leisi, ala leisi e psa. Ma son sma e frede, e syen fu taki a sani dati, den hori en gi densrefi. Fa un taki den sani disi. Omdat zij de, kande na wan pikin sani yu e du, dan yu mus verander. Of kande yu famiri srefi mus du wan sani gi yu. Dan a tori dati no e du. Mensen, omdat zij luku na Apuku Gado, toch, a nen san den e gi en, den e pori en. Dan leki fa den gi bakru pori nen. A so den gi Apuku pori nen. Ala sani na Apuku. Na Apuku, na Apuku, na Apuku. Nee mensen. Go luku efu na Apuku srefi. Efu a obiaman kon toch, efu a obia-uma kon toch, na Apuku dati, dan a ten meki a kari Apuku kon toch. Meki a kari Apuku kon, of meki a teki wan krabasi. Èn meki Apuku kon piki. Taki so, so, so. Na dati. Wan mu taigi wan sani. Gi konfo pori nen, a no wan bun sani. Sonten sonten a konfo no hori yu son leisi frantwortu. Sonten sonten a hori a obiaman of a obia-uma frantwortu. Ma moro furu a mus kmopo na yu. Want luku no, a no gewoon so a de dati yu e sribi dati wan man of wan uma e kon, wan of yu abi seks anga en, yu e kon klaar, mi e taki fa a de. Nee. San na dati? San na a probleem? Na mi, mi ben prakseri wan uma, mi ben si wan uma, mi ben si wan man san mi lobi of wat. A daarom a neti dati mi go sribi, mi go sribi anga idee dati, dan dati psa anga mi. Mensen, sonten sonten efu a Kost, ala leisi yu e dringi a sem sani, dan mensen, yu mus opo snel snel, bika a sani srefi a no wan bun sani. Want yu no wani abi seks te yu e ini sribi. Yu wani abi seks te yu ai opo. Want yu wani si ala sani. A leki fa mi taki fa a de. Ma yu e sribi. A no abi betekenis. A no abi firi, a no abi noti. Ma a betekenis san de na en baka, yu mus kon sabi san a betekent. Un ferstan? Daarom mensen, un puru un ede. Tak' sonten, sonten sani san yu e si te neti te yu e go sribi, a no leki fa a de yu e si en, a no san a de. San de na en baka. Yu mus go luku san de baka. Meeste sani san yu e go si, na san de a baka yu mus luku. Son leisi a san de a fesi, ma son leisi yu mus luku dipi ini yusrefi, leki libisama. Te yu luku dipi srefi ini yusrefi, dan yu o feni a lusu. Dati na wan fu den pisi tori fu a Apuku gado. Daarom mi e taigi un taki, na Apuku gado te a kon, a taki mi wani mi finga lin en. Wan singi de, wakti fu a singi disi e go. Mi no sabi en. Mi go a busi mi feni wan finga lin en. A so a singi dati de. No wan singi a singi gi yu. Ma un sabi, te Apuku gado kon, a sori, yu o si, o sori, ma wan lin en fanowdu. O, yu kan tyari wan tangi kon gi mi. Yu sabi toch? Yu e weri en pinga, yu e weri en pangi fu en. Dan kaba, yu e tan yu ede. Dan sonten, sonten, dan efu yu wani, toch? Dan yu kan bai oro, ma son leisi yu no abi bai den sani dati, mensen. Want kande na Apuku gado dati, ne e bori patu. Want a no ala Apuku gado e bori patu, mensen. A no ala Apuku gado. A no ala Apuku gado wani wan owru. Ne te a sori, dan yu e go. Ma no prakseri ala Apuku gado, ala Apuku gado abi wan owru fanowdu, abi wan dri futu patu fanowdu fu bori en obeti. Na man dati, na uman dati o waka kon taigi yu taki, teki dati tyari kon. Ma efu yu firi fu yusrefi, efu yu abi a moni, dan yu mag. Ma yu no mus go dipi ini en. A fu yu teki, poti a wan moi presi, poti owru na wan moi presi. Te yu e wasi, yu wani wasi watra, yu wani wasi watra, yu teki a patu, dan yu teki a patu, dan yu wasi yusrefi anga, teki a patu meki. In plaats yu gebruik a, fa den kari en, a krabasi, yu e teki a dri futu patu, dan yu teki, dan yu wasi yusrefi, mensen. Dati. Ma leki fa mi taki a fesi, no go suku furu sani fu wan konfo san e sori sani, san e bari yu ede. No go bai ayeri te a man, efu a man kon, a man sori heri oso, dan yu luku a oso, yu si ala den sortu sani, dan yu go bai den sani dati. Mensen, no. A sani san a man e sori yu, na san a man abi ini en kampu, ini en oso. A man kon sori en oso. Te a man e kon sori en oso, a man no kon sori taki a man kon taigi taki yu mus bai ala sani san yu si. Nee, mensen. Nee, mensen. Daarom mi o taigi un bun. Yu mus wroko nanga yu firi. Nanga yu denki. Dati na yu firi. Èn yu bribi na yu tapu, yu bribi na yu tapu. Dan yu no go bai tumsi furu poti na yu oso, poti ini kasi, poti so. Want yu o abi tumsi furu. Efu yu e bai den, dan yu e weri den sani, a stin erg. Ma efu yu e poti den leki moi moi, a moni dati yu ben kan bai wan sigara, wan nyanyan, yu nyan poti na yu bere. So is het, mensen. A dati na a tori fu a Apuku gado, den wan san de anga libisama. Den wan san na obia srefi, mensen. Dati na wan heri tra sani baka. Den obiawan. Meestal wan taa man kon sori ensrefi. Dan a man kon, toch, dan yu si a man leki wan blaka hipsiman, so yu si kan si a man wan syatu blakaman tu. Ma un no meki verschil tussen na Apuku gado nanga wan Kromanti. Of wan tra konfo. Want wan lo sma e taki, mi si wan blaka hipsiman, a na Apuku gado. Nee, mensen. A no a de dati so. Luku san a abi na en skin. Luku san a weri. Dan yu kan sabi. Èn sonten, sonten te a kon, dan a kan taigi taki en na Apuku gado. Solanga yu si a dri futu patu, toch? Solanga yu si a blaw bruku, dan mensen, meeste konfo na soso borsu yu. Omdat zij, den na katibo, ini a slafu ten, den man disi na, a so den man ben waka. Mensen, wan Apuku gado, na wan Afrika konfo. San mopo Afrika kon. Kon mi gi un a pisi dati tu. Den man dati na lala Afrika den mopo kon. Den sama dati, den konfo dati. Na Apuku gado, mensen, mi o taigi un eerlijk. Te a man e sori ensrefi gi wan libi, gi en asiboi, toch? Yu o si a man abi en bui, a man abi en sekiseki, a man abi en owru, a man abi en dri futu patu tapu en ede. Son leisi yu kan si a sidon, dan a dri futu patu de na en mindri futu, dan a sidon. Ma dati na den obiawan. Èn den obiawan man, mensen, den man dati, den uma dati, den de moeilijk, kon mi taki, net zo moeilijk, maar den man no gemakkelijk. Den man no gemakkelijk te den e kon tapu sreka. Nee, mensen. Den man no waka, yu o waka go de taki ai, a buku gado disi, mi o du disi, mi o du dati, wi o poti a bangi. Mensen, efu wan libisma taigi yu taki yu e kisi wan Apuku gado, dan a wasi watra, dan a gi isri, dan a gi owru, ala sani, taki ai, yu na wan obia uma of wan obia man, dan obia, a buku gado no bari koko, mensen. Yu kan sabi taki a man kisi yu. Yu kan sabi a man hori yu voor de gek. Omdat sanede mi e taki disi, omdat wan Apuku gado, wan Apuku obia. Solanga a man na wan obia, a mus bari kai koko. Want efu den trawan san no obiaman kan bari koko te yu go a prei, dan Apuku gado no bari ede, mensen. Dat betekent, wan sani no du bun. Maar efu wan sani no du bun, yu leki asiboi fu a obia o sabi. Omdat sanede, te a de fu Apuku gado fu mus poti a bangi, a man dati sonten sonten o sori yu leki asiboi den stappen san yu mus teki fu sreka. O taki nanga yu fa ala sani mus waka, yu o si, yu o yere. Want wan Apuku gado e meki asiboi yere, si ala sani yesi yesi. Ma te a doro na fesi a obiaman of a obia-uma, ala sani san yu e du, leki obiaman, obia-uma, na asiboi sabi, asiboi e yere ala sani, bika a obia e taki nanga en. Dan yu no meki no wan mistake taki, èn un mus sabi taki te un go a obiaman, te a man o taki a Apuku gado, dan obia, dan Apuku no kon. Yu mus piki a man taki, boi, manenge of uma, san yu e du? Bika obia de a mi skin nownow de. Kari en kon. Te yu si a man no man du a sani dati of a uma no man du a sani dati, dat betekent, èn a obia san de na yu, san mus teki sreka, san mus poti tapu pasi, o piki yu taki yu mus waka gwe, a man disi no man du a wroko of a uma disi no man du a wroko gi yu. Daarom yu mus arki na yusrefi altijd te yu de a obia presi. Yu mus arki san e taki ini yu ede. Yu mus taki nanga yu mofo. Omdat sanede, mensen, efu yu no e du dati, dan yu o poti yusrefi wan fasi san na a obia san de na yu koko. Toch? En no du noti. En no piki yu. Maar o meki ala sani go. Dan te ala sani go, dan o kai, dan yere no, mi o taigi wan sani bun, arki bun san mi o taki. Un no mus denki taki, ai, sanede a obia no taigi mi, sanede a obia meki mi tan na ape. Ma efu a obia piki taki gwe, ma yu tan na ape ete, dan yu du ala sani. Dan a obiaman of a obia-uma wasi yu ala sortu watra. Dan toch a obia fu yu no kon, ma yu sabi a de na yu skin. Toch mensen, te yu gwe baka oso, kande yu kisi wan mama bigi ede ati. Kande yu heri yesi tapu. Wan sei fu yesi tapu. Want a o strafu yu bika yu no arki san a taki. Dan yu aksi en, san ede a strafu mi? Na yu schuld. Na yu schuld. Efu a man taki yu mus opo gwe, taki a man no bun, dan san yu e tan, san yu e klasi? Yu no tan toch? Want luku mi o taigi yu wan sani. Iniwan obia san de, a no trobi sortu obia. Sreka na a fasi kaba. San a obiaman e du, a obiaman e poti yu na tapu a pasi san yu mus waka fu a obia de. A dati a obiaman e du, a fu a obia uma. Want a obia, luku, mi o taigi wan sani. Te a watra seki, te wan obiaman meki wan watra, de Apuku gado, Apuku gado snapu. Toch? A Apuku gado kan taki efu a wan wasa watra of efu a no wan wasa watra. A kan taigi taki luku a wiri san yu poti dape, of a wiri san no dape yu mus go poti, mi wani na watra dape. Dati na ini obia. Of a doro na tobo, of a prapi, toch, penso. Dan a si taki, ei, a watra disi yongu. Na sowan sani, ma dan taki ede, ma mi o wasi a watra disi. Ma sowan ten, son ten, yu meki a watra baka over en mi poti sowan sani ini en. Un ferstan? Omdati a no taki taki a watra no bun, ma a sani san yu mankeri, yu mus poti en. Èn dan mi o taigi wan tra sani. Te wan sma e wasi wan obia, mi o taki sama, mi no taki man nanga uma moro. Te wan sama e wasi wan obia, wan mensen, Sonten, sonten a de so tu taki, efu a obia bari kon, dan a obia taki mi o wasi misrefi. No? Taki a obia uma, a obia man no wasi en. A no taki dati na obia man, obia man no mag wasi en. Ma de so taki son leisi a obia wani wasi ensrefi. A no wani sma wasi en. Ma toch, fu lespeki fasi, dan a obia o go waka miti na obia. Dan a obia, toch, a Apuku, o taki abra Apuku, dan a Apuku gado, fu a obiaman, fu a obia uma. Kon a kondre, want te yu e kari na Apuku gado toch, a obia kon, fu a fosi. Te yu tyari en go a tobo go wasi. Na Apuku gado fu na obiaman, obiaman mus bari kon a kokoko. A mus bari kon, kon taki, kon sreka na watra, bika a watra san meki a Apuku gado mus sreka a watra. A no wan kantasi, a no wan kromanti sreka a watra. Na wan Apuku gado. Dan te yu a man tyari, of a uma tyari yu go fesi na tobo, toch? Dan te a o taki nanga yu, a no o taki ini Kriro tongo. A o taki ini a Apuku tongo, ini a Matudugu tongo. Dan te a o taki, toch, ini a Mati tongo. Toch, mensen. Dan a pisi san a o taki nanga yu, taki nanga yu, dan a Apuku gado fu yu bari kon a kondre. Bika te yu go na fesi a tobo, ya, efu yu a obiaman, obia uma. Te yu doro fesi a tobo, obia bari kon, yu kan doro toch. A obia bari kon, a musu bari kon. Want san ede a bari kon, bika na watra san o wasi, na eerste watra san o naki go tapu yu koko. Want dan yu leki obiaman, obia uma mus kari en kon, en yu daag en uit. Yu mi taki daag en uit. Yu mus aksi en efu a sa de, efu en na gado, efu en na a matu gado. Matu gado san mu Afrika kon, san na basi fu basi. San tranga so, tranga so, san sabi so, sabi so. Efu a de so, efu a no de so, a no kon. Toch? Te yu poti anu tapu a sma dati, dan yu o si sani. Kande fosi yu taki, na watra san yu waka go miti en. Toch, yu nanga yu go miti en. Dan a sma, a obia dan a skin kaba. So gevaarlijk, omdat san ede, na ini a tori, ini a tori, ini a dungru san yu taki, san de mindri den, dan a obia e waka kon kaba e kon teki, want a obia go luku a watra kaba. Want a ten san a obiaman e sreka a watra, a Apuku e sreka a watra, dan a Apuku fu a sama e waka kon luku a watra, luku san a sma e, a man e du. Dan beitu sonten, sonten a sma srefi, a asiboi fu en, e waka kon taki ei, mi kan yepi sreka en. Sonten, sonten sama no sabi. Ma na obia e kon sreka watra tu. anga obiaman. Tu Apuku gado e sreka watra. Libisama no sabi te yu si wan obiaman e sreka wan watra, sreka wan watra, toch. A man e sreka watra, a man e sreka watra. A man e taki en tongo, son leisi mi no sabi son leisi fa den man, ma a man e taki en tongo. A man e sreka watra. San a man e taki, san a obia e taki, yu no sabi. San mi feni, na a krakti fu den wiwiri san go ini a watra, san de ini a watra. Na a krakti san e taki san den wiwiri mus abi. Fu meki na obia wroko, obia watra wroko. Want a wan obia watra yu o meki, na Apuku watra, wan obia watra. Dan na obia e sreka en, den e poti en na a fasi fa a wani en. Yu ferstan? Te a sma e kon teki a watra. Kon mensen. A sma go, a sma e waka, na obia e tyari a sma lontu a watra, e poti a sma sapu na en fasi, e taki ini en tongo, a no taki en gewoon, ini en tongo, e aksi en taki luku en fa a watra disi san yu mus wasi na bun watra. Den na ten dati, toch? Dan singi e bari e singi. Na obiaman e singi. A no libisma, a no sma san de a lontu e singi. Na obia e singi. Waka miti. Go waka miti na obia. San bari kon. Dan ini a tori dati, dan obia e waka doro kon teki. Mensen, mi o taigi un wan sani. Sonten, sonten, a e luku taki bruya sani, komedi, yere, yu o denki a komedi. Ma mensen, te yu si den sani disi, toch? Dan yusrefi o meki san meki taki yusrefi o prakseri taki no, disi a echt. Sonten, sonten a de so taki iniwan obia e du en wroko en fasi. Ma sonten, sonten, toch mensen, konfo, Apuku gado, na wan Apuku gado, te a sreka na a fasi te a e waka kon, mopo a e busi kon tapu na libisama. Dan yu e si wan konfo san de helemaal tra fasi fu den tra konfo, omdat san ede a fasi fa a de, te a e kon dan a e taki en tongo, toch? Dan efu a wani, den kan aksi en, begi en meki a taki a Kriyoro tongo. Dan a o taki en. Ma te a o taki en, a o taki en dipi. O taki en dipi, èn efu yu no abi a yesi fu arki, fu ferstan en, yu no man ferstan en. Sonten, sonten, efu yu abi wan buku e bari yu koko, dan yu drape a lontu, dan yu o kan de yu ferstan. Bika na a Apuku gado san e bari yu koko, san de a yu koko, winsi a no e bari, o meki yu ferstan san a e taki. Ma te a wan Apuku gado na en tobo fu go wasi, na moro moi sani fu si, omdat san ede, wan lo handelingen e staan dape, èn wan lo sani de dati yu kan go ini a bruya fu en, want o suku bruya dape tu, want iniwan sani san o du, o suku bruya, ala sani o suku bruya. Te yu no de a monti. Ma te yu de a monti toch, na Apuku gado si suku, o luku fa yu leki obiaman de. Ma dan yu mus sabi leki obiaman, taki yu mus sabi taki a no leki libisama, ma leki obia, yu snapu dape èn na obia mus du ala sani, yu no mus du noti. Winsi san yu e si, winsi san yu e yere, na obia mus meki a du a wroko. Te a obia e du a wroko, dan ala sani e go bun. Na obia, Apuku obia mensen. Sonten, sonten, te a bari toch, dan wan lon go a busi. A so a de mensen, sonten, sonten, te a bari, wan lon go a busi. San e go a busi? A e lon go teki sani tyari kon. A e lon go a busi. Furu furu sani yu e si, son sma e hori den. No, yu no mus hori den. Meki a go a busi. Dan te a go a busi toch mensen, dan yu si a tan na a busi. Dan san yu mus du? Dan yu e kari en kon baka. Dan yu e go ini a busi, no, yu no go na en baka, yu no lon na en baka. Meki a lon go a busi. Dan yu e snapu. Dan yu e bari. Dan a obia fu yu. Na Apuku fu yu. Un man sabi fa mi kari en kon baka. Winsi o fara du lon go. Wan leren mi o taigi wan sani, yu kan snapu dyaso dan wan obiabari kan yere, omeni kilometer kan yere. Want a sten fu en waka, a e waka, a e waka. Trawan e teki en tyari gwe. Mensen, un no sabi a sani ete, ma dati kan ede. Te yu bari so, dan wan trawan e piki en, wan trawan e teki en, den e tyari en gwe baka. Mensen, un no meki spotu a busi. Dan yere sma e taki mi de a busi, mi e yere echo, echo. A no wan konfo nomo e bari dape. Kande tu dri de, dan e tyari go, bup, bup, bup. Daarom te wan sama e kari wan busi obia kon. A busi obia no de dyaso, a kan de omeni, omeni, omeni malamala de. Ma te yu e kari en toch, mensen, leki fa mi taki, dan yu gwe, wup. Dan trawan e tyari en go taki, hei! Ma libisma o sabi fosi fa den sma ini a tapusei e taki nanga densrefi nanga dron. Disi de dya nanga dron, bup, bup. Wan tra ini a dorpu e yere en. Dan kande a go dri fo dorpu. Dan wan tra e piki en, e seni a boskopu. A so a de a konfo, mensen. A so a de a konfo. A so a de, mensen. Daarom un no meki spotu nanga wan busi te un go a busi. Un no meki obiaman, obia-uma tyari yu go a busi zomaar. Nee, mensen. Te yu skin piki taki yu mus go a busi, yu e go a busi, ma te yu skin no piki taki yu no mus go, no go, bika a sani no miti yu. A leki fa yu de, mi e taki a baka, a no soso busi, sama de a busi. A san de nesta. Sani de a busi san un mus de fala voorzichtig anga den sani dati, omdat mensen, A busi na wan switi presi fu de. A wan fala switi sani. Enigste sani san mi e frede busi. Mi o taigi yu tru na dya. Taki mi e frede sneki. A dati wan. Mi no sabi sanede ma mi frede sneki. Winsi mi a sneki, ma toch mi e frede sneki. Yu sabi toch. Ma mi lobi busi. Mi waka go a busi, mi no e frede. Sanede mi no e frede, mi e leki libisama. Na a bribi san mi abi tapu den konfo fu mi. Dati, na dati e tyari mi waka. Efu mi go a busi, a no ten o lati a neti, of musudei mamanten, of dei. Obia taigi mi taki mi mus go a busi, titi taigi mi taki mi mus go a busi, mi e go a busi. Dati na a bribi. Di a Apuku gado lon go a busi, mensen. A fika, a obia o kari en kon, o waka miti yu. O kon baka, a musu kon baka, a musu tyari a siboi kon baka. A musu tyari go a wantu, no tyari en go lasi. Na leki, kon mi no go dape. Na leki a ingi fu a watra, a watra ingi. Te sama go poti tangi, a teki en tyari gwe, a sma dyompo a liba gwe. A sma go ini a liba, waka go ini a liba, a sma dyompo, pup, pup, a sma gwe. No span en. Meki a go. Son sma e frede. No frede, meki a go. A o kon a soro baka. Na ingi o tyari en kon baka, pa mi tyari en kon. Ma son sma e frede, ma mi no e go tapu a liba. Mi o de a soro wakti, te mi de a soro, we poti a tangi, a ingi kon teki tyari gwe, a go fi yu. No bari bari, no bari, hey, no, no, no. Libi meki a go, na leki fa Apuku gado lon go a busi, meki a go a busi. Meki a go a busi. Mi e taki ai go, tyari en go. Mi e tyari en kon baka. Dan yu e wakti en. Yu e wakti en. Solanga yu sabi, na wroko san yu e du. No fromu. Na Apuku gado tyari a siboi fu en baka kon. Ofu a sai uma fu en baka kon. Dan now yu e si sma, a sma lon, lon go a busi, den e hori en, den e hori en. San yu e hori a sma? San yu e hori a sma? Yu no mu hori a sma, no hori a konfo. Konfo e bari tapu sma, a sma wani dansi, den sma e hori a konfo. Saide? Meki a konfo kon prisiri. San o pasa efu te a konfo kon prisiri? Noti no pasa. Saide te a konfo wani lon go a busi, meki a lon go a busi. Meki a go teki san, bika na a lon san a e lon, a wan sabi a e go teki a busi e tyari kon. Kande na wan sabi fu yusrefi e tyari kon gi yu, fu obia, of fu den sma san de a lontu. Kande a lon go a busi go poti wan siki a busi. Kon. Mensen. Mensen, dan mi e taigi un wan sani. Un no meki spotu nanga den busi obia. Un no meki spotu nanga den wan san ala watra. Bika te den de, te den wani du den sani, mus libi den, no hori den konfo. No hori den, no frede. San den frede? A leki fa mi taki kaba. Solanga yu sabi taki yu e du bun, leki uma, leki obiaman, obia-uma. Yu no abi fu ete te yu lon go a busi. Nono. Srefsrefi. Èn solanga yu sabi na Apuku Gado bari tapu a sma, yu no abi frede. Meki a mati Gado gwe. Go a busi. Go a busi, yu go teki san yu mus go teki go. Efu a wan bon stompu yu mus go teki, go teki a bon stompu. Un ferstan? Bika sonten, sonten, leki fa mi taki kaba. Kande a wan patu wan isri de a busi pe a don, omen dipi ini a busi, ini wan bee pe of pe a de. Ini wan anga na wan bon. Pe den e fosi wan funu. Pe den bifo bifo ben de. Dan a busi dape e wakti en. Bika na fu a obia dati. Dan a mus go teki en tyari kon. A no na obiaman sonten, sonten e meki bui. E meki sani gi obia. A obia abi en sani kaba ini a busi san a mus go teki, dan a mus go teki en tu. Den no mus hori en, un no mus hori den. Meki den go. Bika mi o taigi wan sani, mensen, si a mati Gado. Na abi sabi, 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 sabi. Te wan mati Gado e wasi sonten, sonten, no e wasi a krin, a e wasi a busi, bika dape a e wasi. Sonten, sonten te a mus baka kondre, no e baka kondre tapu krin. A busi a fu go bari kon. Un ferstan? A no so fa libisma e taki son leisi. A no so fa libisma e du sani. Na a fasi fa a tata taki, na a fasi fa obia taki. San pasa? Dan yu lowe gwe go a busi go teki watra. Na pe a wani go wasi, a dape moo fu a busi a go wasi. Telefon mu de son leisi nanga Apuku Gado. Dan a busi e tyari en. Mensen, sreka de fu sreka obia, Apuku Gado. Un no taki en. Te yu go a, mensen, moro furu fu a mati Gado a busi. Zodra yu tyari en go a busi go wasi. Dan winsi san de, winsi san de, te yu doro a busi nanga Apuku Gado, a waka san e waka go ini a busi. Dan yu o yere en futu. A bum, a bum, bum. E waka go a busi, na busi. Dan te a doro na busi, dan yu o yere a bari, kande yu no du noti, a bari kaba, dape de. Bika a doro a oso, a doro a kondre. Ma a bigi sani, na obiaman, na obia-uma musu abi sabi fu a busi na Apuku Gado. Want te yu no abi en, te yu no abi wan Apuku Gado e bari yu koko, te yu no man sreka na Apuku Gado, mensen. Èn a no zomaar wan Apuku Gado mus daai tapu yu ede. A no zomaar wan obia mus daai yu koko. A wan moo, wan dada monti, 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 te a obia dati pori, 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 te a kaba. A hanka te, a hanka te, a hanka. A gani, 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 te a gani. Na den man dati e seti obia. Na den man dati sabi den sani. Na a obia dati sabi fa a mus waka, fa a mus go don, fa a mus de. Te a obia mu, te a mu opo a busi kon, dan a obia kon. Dan yu si a obia, en heri skin e seki. E seki, e seki. Toch? Dan soso e seki, e seki. Yu si a sweri. Dan sonten, sonten yu si a mu opo a busi kon, dan yu si a abi wan isri bana en anu. Dan yu si a abi isri na en futu. Yu aksi pe a fende en. No aksi pe a fende en. A no o taigi noiti. Bika yu no mag sabi pe a de, pe a go teki en. Dan te a mu opo a busi kon, dan yu poti en na en fasi, dan un bigin taki tori. Dan yu mus man ferstan. Want te yu no man ferstan wan Apuku Gado, dan yu kan go a oso, yu kan tapu ala yu sani, dan yu go a busi, pe yu go, go sreka baka, dan yu kon baka. Daarom te yu doro na fesi wan obiaman, dan wan konfo bari koko de, yu e taki. Dan a obiaman no e luku yusrefi. Of dan a no waka miti dan e kon taki nanga yu. Mensen, kan te a obia fu yu saka, a konfo fu yu saka. Ma yu obi de nanga libi, nanga famiri dape, nanga suma dape. Dan den sabi taki den mus opo mopo gwe, e gwe a oso. Bika obiaman of a obia uma no abi obia, na prei yu e prei. Un ferstan? Want iniwan wroko san wan obia teki, toch? Vanaf a begin, vanaf a taki, a obia o taigi na a siboi taki efu a o teki a wroko, efu a no o teki a wroko. Èn efu wan obia weiger wan wroko, dan a no taki a man no abi a obia of a konfo fu wroko a wroko. Nee, omdat meeste geval den sama abi wan fuka san den e meki gi densrefi, san den e kiri densrefi. Dan a obia dati no wani sutu en anu go ini en, bika te a o sutu en anu go, dan yu o yere taki a kiri sama, bika te a wroko e wroko, sama kan dede. Bika den sama meki so furu fuka nanga densrefi, meki so furu wisi nanga densrefi. Taki a obia si taki no, efu mi go mi o kisi poonen, dan mi no o go, mi no o seni mi asiboi go. Want yu abi famiri san de, san meki so furu fuka. Wisi densrefi so furu. Taki presi no de, de tapu a grontapu tide moro. Bika ala sortu sani e psa, oorlog e psa nanga den. Dan yu san abi obia, san abi bun obia, san nana tata seni kon gi, nana tata seni fu bari, no go. Ma efu yu prei bigi, efu yu gridi, yu ai bigi gi moni, dan mensen, den kan go, den e si san o psa nanga en, kande yu srefi dede dape. Leki obiaman, leki obia uma. Un ferstan? Daarom no wan sani no de fu wan obia. Wan obia fu wroko. No wan sani no de san kan hori en taki a enigste san kan hori en na nana tata, no go. Na nana wan kan hori en. Ma iniwan sani a obia e du. Un ferstan? A no trobi fa. Daarom mensen, sonten te un go a presi taki, te sama taki no, mi no man yepi, a no taki taki na obia no man. Ma na rommel, na morsu sani san de ini a bere fu yu. A no wan kon doti anu. Bika a bere anu doti, den anu doti, den ati doti. Dan obia dati no wan kon doti anu, no wan kon doti anu, dan dati e psa. Ma mensen, na a Apuku Gado mensen, na obia dati. Na wan obia san un mus sabi taki te yu waka doro miti en fu wroko, o taki dipi nenge tongo, kriyo tongo nanga yu. Daarom son leisi a abi wan sama, sama fertaal gi yu, want a sma e ferstan, a e ferstan dipi tongo, dan a man taki nanga yu. Oké, dan a man fertaal yu san a e taki. Of a e na fertaal, yu abi wan sma san man ferstan a dipi nengre, bika a nengre dati dipi son leisi. Èn a e taki en furu, ma son wortu a e tyari kon dipi. Maar na obia disi e wroko leki ala tra obia. Mi e howpu tide mi tyari a difrenti fu unu fu kon fu obia Apuku Gado anga a obia Apuku, a Matu Gado. Èn dati un kon leri wantu sani san kande un ben de alasi. Ma efu wan sani fu aksi fu Apuku Gado, un kan seni kon, dan mi sa poti en gi unu na doro. Ya, Nesta, sisa Nesta, sisa Nesta. Du san yu abi fu du, bika disi a diri tori. Fa yu taki disi a diri tori, omdati Apuku Gado na wan konfo san te a de a monti, te a de moi, dan efu wan sani e trobi, toch, dan winsi pe yu de, kon un taki de a famiri oso, of yu de a oso, dan Apuku Gado e bari kon. A bari kon, wup, kon taki en tongo. Kon taki san pasa, san e pasa ini a bere. Kon taki san de. Mensen, wan Apuku Gado, Meeste geval na den sani dati e du. Te a de a moi, a de a monti, a de a krin a sifoi ben. Dan a lobi kon, a no lobi taki a e lobi kon. Te wan sani de trutru trutru, dan anga en asi boi of asi uma, dan yu waka doro, mensen. Na so a man de, mensen tapu Facebook, un alamala dape, Prada, Orlando, Makele, un alamala dape, mi e bari odi, den wan san mi no kari nen. Mensen, mi e bari odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mensen, kon luku sortu nen moro mi kan kari. Melan, Kenneth Riedewald, alamala dati mi bari, Arno Perotti, odi odi, Jane Klas, odi odi, Charlie, odi odi, Sandra Buster, odi odi, Meinas Perotti, Rosita, Cliven, Musi, Redi Rosu, Nelle Akanta, brada nanga sisa, un alamala tapu Facebook, tapu Radio Goya Konfo, YouTube, Nesta, un alamala dape Nesta, un alamala den trawan san mi no man si, ma mi e bari un alamala odi odi tapu YouTube. Èn mi e taki un grantangi dati tide un kon arki na a program A Konfo. Na wi sani un ben taki abra Apuku Gado, Matu Gado, mensen. Mensen, mi o taigi wan Matu Gado. Abi lespeki fu en. No kosi en. No gi en pori nen, mensen. Noiti, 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 no gi en pori nen, mensen. Omdat zij de, efu yu gi en pori nen, o meki yu firi. Efu yu du en, o meki yu firi. Èn efu yu wani du en asi boi, mensen, no meki na fowtu fu meri wan asi boi fu wan Apuku Gado. Want a de na yu fesi altijd, mensen. Altijd a de na fesi. Altijd a sabi. Daarom, mensen, te yu sabi wan Apuku Gado e bari koko, tyari yusrefi na fasi. A no lobi waka waka. A no lobi doti. Daarom yu mus sabi fa yu e tyari yusrefi. Èn o sori te yu no e waka na fasi. O sori trutru. Ma un sabi tu, boskopu na en. Want o tyari boskopu go gi yu, o steigi sani, mensen. O sori ensrefi te a firi. Èn a man disi, toch, mensen, na uman disi, bika a uman nanga man. Den, toch, den na trobi san e psa. Ma solanga yu ati na den, dan ala sani o go bun. Solanga, èn dati na a sani. Mensen, disi mi wan dyuru fu a tori fu na Apuku Gado. Te mi e taki Apuku Gado, den man na gado. No wan tra gado no de leki den man disi. Yu abi Kromanti gado, yu abi Dyebri gado, yu abi Kantasi gado, yu abi ala sortu gado, ma Apuku Gado na wan gado tu. Un ferstan? Un no meki sma taigi un rosoi. Dan mi wani gi un tide na a tori disi, èn mi wani bari un odi, èn mi wani taigi un grantangi, lespeki, grani gi den konfo fu unu san tyari yesi kon, bika un sabi, sonten sonten a mi, ma sonten sonten a no mi baa. A de so, de so anga unu. Sonten sonten un prakseri a mi, a wi e taki, ma a no wi e taki. Na a konfo e taki. Sonten sonten un prakseri a mi e arki, a wi e arki, ma a no unu e arki, na konfo e arki. Un no meki spotu san un no e si anga ai. Mensen, prettige zondag verder. En abi wan blessed day. Grani, lespeki gi un alamala san de a lontu. En Diana na tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi na Gino fu yu, obiaman. Mi na brada Gino, a so un kari mi. Brada Gino. Mi a no basi fu no wan sama. Mi a basi fu misrefi. Èn iniwan sama a basi fu ensrefi. No kari no wan sma basi. A na a tori wan mi gi un dati. Heshe!